Selamat Hari Sabat. Laporan mission kita pada 13 Februari bertajuk Melangkau Sekolah untuk ke Gereja. Helena yang berusia 11 tahun berjalan pulang dari sekolah di Dimitrov, Rusia pada hari Sabtu petang apabila dia tiba-tiba teringat bahwa dia dahulunya pergi ke gereja pada hari Sabtu. Dia sudah lama tidak terfikirkan gereja. Dia tidak pasti mengapa dia terfikirkan gereja sekarang. Tetapi satu keinginan yang bukan kebiasaannya tiba-tiba muncul di hatinya untuk pergi ke gereja. Dia menghubungi ibu melalui telepon bimbitnya. "Ibu, ingatkah dulu kita pergi ke gereja pada hari Sabat?" Dia berkata, "Bolehkah saya pergi ke sana sekarang?" "Sudah tentu boleh," ibu kata. "Kamu tak perlu meminta izin." Helena tiba tepat pada waktunya untuk khotbah. Dia duduk di bangku belakang dan mendengar. Selepas itu, dia melihat guru sekolah sahabatnya sewaktu masa dahulu. "Datanglah," kata guru itu. Helena terus tersenyum malu. Dia mau kembali lagi. Ibu bapa Helena bercerai ketika dia masih kecil, tetapi mereka membawanya ke gereja sehingga dia berusia 5 tahun. Kemudian mereka bosan melihat satu sama lain di gereja dan kedua-duanya berhenti pergi ke gereja. Helena bersekolah di sekolah awam dan masuk kelas 6 hari seminggu, dari hari Isnin hingga hari Sabtu. Sebaik saja sekolah berakhir pada pukul 1 petang, Sabat berikutnya Helena segera pergi ke gereja. Dia tidak memahami khotbah itu, tetapi dia berusaha untuk memahaminya. Dia suka berada di gereja di mana dia dahulu beribadah ketika masih gadis kecil. Dia suka berada di kalangan kanak-kanak lain di gereja. Selepas beberapa ketika, dia mula ponteng kelas di sekolah supaya dia dapat pergi ke gereja lebih awal pada hari Sabat. Sebulan lalu, dia mengajak kakaknya, Oksana, untuk pergi bersamanya. Oksana yang berusia 13 tahun bersetuju dan keduanya pergi bersama-sama. Kemudian ibu menyadari bahwa Yelena dan Oksana pergi ke gereja dan dia mula pergi bersama mereka. Tetapi kemudian beberapa kanak-kanak gereja berpindah dengan ibu bapa mereka. Anak-anak lain berhenti pergi ke gereja, kemudian ibu berhenti pergi. Helena juga berhenti pergi setiap hari Sabat. Seorang anggota gereja menyadari ketibaan Yelena melalui permintaannya untuk membantu mengurus sistem bunyi di gereja. Yelena bersetuju. Sekarang dia harus pergi ke gereja setiap hari Sabat karena anggota gereja memerlukannya. Dia juga malu membaca Alkitab dan buku-buku oleh Ellen G. White secara berkala. Dia sangat suka baca buku The Great Controversy. Ibu melihat bahwa Helena menyukai sekolah Sabat dan berkawan baik dengan orang dewasa di gereja. Dia mula pergi ke gereja lagi. Setelah mengadakan perjamuan pada hari Sabat, ibu berpaling kepada Helena dengan pertanyaan serius. "Adakah kamu mau dibaptiskan?" dia bertanya. Helena sudah memikirkannya dan dia segera menyatakan bahwa dia ingin menyerahkan hatinya kepada Yesus. Helena mengikuti kelas baptisan dan dibaptiskan. Air di dalam tangki pembaptisan sangat sejuk, tetapi kegembiraan hangat membasahi dirinya ketika dia keluar dari air. Dia telah membuat keputusan terbaik dalam hidupnya. Dia telah menyerahkan
hatinya kepada Yesus. Yelena tidak pernah pergi lagi ke sekolah pada hari Sabtu. Ibu menulis surat kepada pengetua meminta Yelena dibebaskan dari kelas Sabtu agar dia dapat menyembah Tuhan. Sekolah memberikan kebenaran kepadanya, tetapi Yelena juga harus menyelesaikan kerja sekolah Sabtu dan dia berusaha untuk memperolehi marka yang terbaik. Hari ini, kerja sekolah Sabtu tidak lagi menjadi masalah. Selepas berakhir persekolahan tahun itu, Helena mengetahui tentang sekolah Kristen Zokskaj, sekolah berasrama advance yang terletak kira-kira 600 batu, 1000 km dari kampung halamannya. Dia tidak mampu membayar tuition, tetapi seorang anggota gereja menawarkan untuk membantu. Hari ini dia berumur 16 tahun, di kelas 11. Bersekolah di sana mengagumkan, katanya. Guru baik, mereka membantu saya dalam pelajaran. Saya sangat gembira karena kami tidak mempunyai kelas pada hari Sabtu. Sebagian daripada persembahan sahabat ke-13 Kotel ini akan membantu sekolah Kristen Zokskaj membina bangunan sekolahnya sendiri di kampus University Advance Zokskaj. Pada masa ini, sekolah berasrama itu meminjam bilik darjah dari university. Persembahan Anda akan membantu anak-anak bertemu dan belajar di bilik darjah mereka sendiri. Terima kasih karena merancang pemberian persembahan sahabat ke-13 dengan murah hati. Mohon doakan anak-anak yang belajar di sekolah itu.